Ma statka ma z Niemców z Bremy do Quebec, tam ja chlebonem do Rentru, a niektóre ostatnie tak myślę do Ispichty i tam uesedle to uczyli z Czech nakazaniem w Kasiebach kanadyjskich, Kasiebi w Kanadze. Przejechali tam stundka, to są złe żyć obok siebie. I kiedy technologia, technika pozwala na takie pojęcia jak jedność europejska, globalizacja, to oni przetarli szlaki, ale też i zapłacili za to. I teraz my, szczęśliwi, że żyjemy w takich czasach, dzięki ich trudowi, powinniśmy co najmniej pamiętać o nich, spisać historię ich dążenia, ich nadziei. A więc spotykać się, by dziękować, by upamiętnić, by zrozumieć, jednocześnie prowadzić tak grę, by nigdy coś podobnego się nie zdarzyło. Dzisiaj na Kaszubach prawie 10 000, a może już nawet więcej dzieci uczy tylko po kaszubsku i ten program jest finansowany z budżetu państwa, także z Europejskiego Funduszu Społecznego. Finansowana jest... Dziękujemy bardzo wszystkim, gratulujemy wszystkim nagrodzonym, dziękujemy wszystkim gościom, zapraszamy do cienia. Do tego posadzenia zaprosiliśmy pana Wójta.